Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче Чечен Республикин артисчӗсем пулса курчӗҫ. Вӗсем пӗчӗк куракансене мӗнпе тӗлӗнтерни пирки пирӗн сюжетра. Чечен Республикинчи ҫамрӑксен театрӗ Шупашкара 3 вырӑсла спектакльпе килнӗ: «Золотой скакун», «Хищный заяц» тата «Солдат и ведьма». Уява пысӑк гастрольсем ятлӑ федераци проекчӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Нумай пулмасть пирӗн пукане театрӗ те чеченсем патӗнче хӑнара пулнӑ. Хамӑрӑн паллӑ драматургсен хайлавӗсем тӑрӑх лартнӑ чӑваш юрри-ташшиллӗ спектакльсене кӑтартнӑ. Вӑл Петӗр Хусанкайӑн «Кӑвакарчӑн» юмахӗ, тӗнчере мӗн вӑйлӑрах юмахӗ тата, паллах, пирӗн ачасем ҫав тери кӑмӑллакан Ева Лисина ҫырнӑ «Хупах хӑлха Илюк» спектакльсене вылярӑмӑр. Икӗ республика хушшинче ҫакӑн пек ылмашӑнуллӑ гастрольсем юлашки хут совет самани вӑхӑтӗнчех пулнӑ. 80-мӗш ҫулсенче пирӗн театр Грозный хулине спектакльпе пынине чечен халӑх артисчӗ Любовь Вискаева лайӑх астӑвать. Вӗсем те пирӗн пата пӗрре мар килсе ҫӳренӗ. Халӗ туслӑ ҫыхӑнусем тепӗр хут ҫирӗпленчӗҫ. Тӗрлӗ тӗнпе пурӑнакан икӗ наци халӑхӗн пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашмалли сахал мар терӗҫ артистсем. Ман шанас килет ҫакӑн пек тӗлпулу вӑл малашне те пулсах тӑрӗ. Малтанхи тахҫан пулнӑ тӗлпулусем вӗсем тӑтӑшах пулса тӑрӗҫ. Пирӗн куракансем те, пирӗн хамӑр ытти регионсенче пурӑнакан театрсемпе те паллашӗҫ. Чечен артисчӗсем Шупашкарта 4 сеанс туп-тулли зал пухрӗҫ. Куракансен йышӗнче ҫамрӑк театрал шкулӗнче вӗренекенсем те пулчӗҫ. Спектакльсӗр пуҫне аякран килнӗ хӑнасем хӑйсен халӑх ташшипе те савӑнтарса хӑварчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.